Heute su tam w tym Fuenbüro przystajne byli we Flensburgu, a przez to se ta swojba tam wokół Flensburga rozmnożyła, gdybym powiedział. Miestem 4 hulców, stoś ja nie weselo za nas. Oni su dokiż su oni tam tolle w tym mężczyznowym biurze, su podczas początka prali nasze dzieci budża na każdy pad danszczynu też nauczyć. A su podczas początka do danskiej pisarni szli, a su pon też nikę we wykupowaniu w szuli danszczynu jako ich rycz dochodza do danskiej szule. Miestem jen na gimnazju we danskiej. Doma rycza oni serbsce, napuču Niemcuja, a we szuli danszczynu. Oni serbsce rycza bez kujdo, ale tun serbszczynu pisamne, to jest ten problem. Ale oni najmniejsza czytać, to są oni na każdy pad nauczyli. Heute mają poprawam się knihy, publikacje, jakieś sabach dawają, te oni też używają. A mają serbskie nowiny, to jasne.